Now, Tita will make Joy Joy beautiful. Hi, Joy Joy. Are you beautiful? Liwat ni Mama. Mana ay, wag masyado. Yung sa dulo na lang. Oo, yung dulo. Hindi masyadong... sa dulo. Yan. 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 Sa baby pa yan. Hindi pa yan nag-open. First time pa yan. Yan. Hello, Joy Joy. Joy Joy. Yan.